Po ntuodi. Po ke ndù ngwan, po ke ndù ngwan. Ni ngu pon ta yue papa me yuen univers social. Ngu nkifit ni tiangam. Apa ngai nji mumam po ntuodi. Yue po bi tem din shut. Mi anta mumam. Yimi ilo ya. Mbe ya. Mango ya. Po bi shiket ni yue nkifit. Nzemi mumam lua marifum. Nga pa sa ke tap ponta, pa ba tap ponta, po bi yu ngu yim mente. Apa yirami yin kifit apa nga i ponji nga mumam lo na. Mi ngu sangam na nzie mi nani mumam lo na marifum. Aka sangam zie na ka bo ngere bu pwate yi manja. Manja antum. Man sha sha ngu pwe ni yin de ngwan. Lo ngure. Man sha sha ngu pa ngure. Sha sha pu ngu pa taba mente. Sha sha ngu pa mbang kwop. Ngwa me fumbot me sangam me la ntuen. Ayam fumbe ngu pa fumbe mente man sha sha wap. Me gba ngu pa gba mente man sha sha wap mente. Abayira minani poba tinga mu mam pon tuori. Shiman bi la na mu mam ka man sha sha ngu pa mam mente. Mu mam ye she ya wante yi po ku mu ne ntwat ayi wi ngan twat na. Mun shin ze minani po da pumpa kwat ngan tuori ma shi mi po puman ju minani mu mam lo mari fu mi rambe kat na. Ji fon isa wato wani ma ngan twat pe. Mu mam pon tuori. Ai ra mi po to yu mi mu mam ye she ya mbe ya mongwo ya wabi shikan ne yonga man sanga man zin fulin bankin man fulin rifin ni mu mam ye she amuru ku shatti fom biran fom pawon pipi entwa entwa so mo po jin sha jingu pawon bu pon ta ngan tuan na mu mam lu ya wato yu ko yi sha umaru lare ne ga ayi ne apokiri aba yira kai aba ga mun mam point wari binta ayi yumi mun mam ye shaya mu bi kaban kan yu nga reforma mun mam lu ya okay ayi ayi reni bona to par na nguyo apo to riena man to shi minani abo apo yira minte po to yesho ye po lim lim shi shi mo lo mba shi to manjo na apo yira po na to shiker ma sheka mu mam lo to mba ngai na fo na kan bi kan tam po bi kan zierie ka le ta pa shi min je fu po po ne pa mo ma mba mu mam a to she mu ke ayuwa po to yi na mai shi zai minani tana zai ya kawun do yin zai ngayo na minani na mu lo na marifum mu lo na mambi mbanki an akwa yira aba ngambe ket na mun sha minani popin tam kut miya tungon kusu gwanji minani mba she pwe na mba nu mali papi lo te mo li to nu ngene na pa mom ka lo ya an shin to nu mam ban kim pa shin do mam ban kim to nu te fambe nga popwana sangam na nzie minani aka pete mo fu nje se mo tum pete nguyo pa fu siri na ma siri aka ba me te mo lum nje gbe te la siri nje ya titun puen peket apa lara mo fam tutu ngat me. Pe yùe mi na ni pe tap shui, pe tap nku'shi nshu ndi li’ njié tuo mié ne wa pua ngùetap. Pe mi na ni a pu pe té yire njié ntùm ngu siri. Pe kapi tùm ngu siri nsa’ nké ngueshi nu ṅa pe mfu ne mâ Égypte na. Nshi nu ṅùnùn nshu ma Égypte. Te mâ njié tâ wume ka pe mbe ngum pua ngùetap ma. Mo’ ndi tu ngùet mùn kapi yié po nga yin tèn. Ndu’ yin tèn mbe mbié pa ntèn lo’ ma Égypte. Nguomen te fa nsié ngu yùe pe mfu ma Soudan na. Mbe nguo mfi pa ntèn ṅùnùn. I nke nguo mfi yùm nji ntèn ma Soudan mbi nke mbùt na ma Égypte. I ka pe pe ma Soudan na i kwete mo’ mongbié mbôket i pui tùtù. I li na shi ndam i lâme mbe lâmi. I sha mbe wuo mo’ ntèn i shi mi nshui pu ma Soudan shi pi nküt ma Égypte. Mvé pua yire mengbié nsèn ngùet mùn ngure Soudan shi mbe po li’ shui. A mi manjé ma i kpù mbe kpù pompi pe ṅùnùn mbi pi te nget nshi ntèn ndu puo. Yue ka pe nji ndé na i ke mbe te yin ntèn ntùntù Soudan. A pa lâre i shi mi ndo’ yi yin ntèn mbe shi mi ndo’ po ma Soudan nguo mé ma Borno. A mfé pa mé ma Borno nké i pi njùe mo’ nguo Borno i pi pi mbui i li na mi ndam nguo Borno shi mi ndi na mbe shi mu to mo’ ntèn na i shu shu po nguo Borno ma Borno shi shui po ṅùnùn nsèn yi ngùet mùn nké njié po mùn Borno nsèn yi ngùet mùn. A pa mé ma njem nké i pi mkpù mbi sèn ngùet mùn tâ yi ngùet mùn. Mo’ ni yue yù ndé na i ba yù ndé i ke mbi mbo nga ntèn nké mbe shi nji ntèn lo’ ma Borno to mé te mo’ me ngu yùe pe mfu nga hang na. A pe yùe pe nji njùe te carte Cameroun ṅaṅâ na département de l'Adamaoua mo’ village mo’ arrondissement wa ŋe pe mfu nga hang ma Ngaoundéré. Donc i shi nji ntèn lo’ ma Borno to ma nga hang to mé fù’ ka tu ŋwari bi ke nget ye pa wa wa shi nshi shui po ma nga hang na. Mbe pe ma nga hang di a shi i kpù nké mo’ ni pi nke ndo’ ntèn mbe ke ndo’ ku nga hang nket ma Rifum ŋa pu pua na ma Rifum. I ba mé ma Rifum ma i pi ghét mi ket mbuo mi. Mbi me nga pu ntùm tùtù. Mbi nkwete kwete mengbié ma ntùm. A ba mé ma njem ma ngu pe po vu’ keri ma ntùm. A nta'a pe yùe mùn pe njabi i pe tu pa ma te yire li’ na yue puo mfu Rifum ma. A tuo mfo na pe pi nshi tuo nsho’ wi i yié tu njié mfo. A nta pe shié li tùm i. Pe fu ne shu nduobe mi na ni a pua pa Tikalaje. Tikalaje me shu nduobe a pe me shu frèshi mbe mi pa Iran. Iran pe be mpuo pe ka nke ndo’ nke mbe nyi nguen nyi nguen. A pua yire li shi ke wo pe fu Tikalaje na mbe yùe pe shi mbe tùn mbe nyù'she a fa yùe pe mfu Tikar na. Yue ka yéshe pe shi mfu wa pa Tikar na. I shu ṅùnùn li a shi njié mfon Rifum. Lareni. Lareni ke. Po ba me nzie nga Rifum. Ŋa ŋa yu ne ŋa nji pi mbet na ne puo na. Nji pi mbet ne ma ne pamam po ma Siri. Aha nka mung nka mung ma ubi yi ngera. Ubi yi ma Siri na. Ubi yi mina ni mung mam ye sha ma Siri na. Na shi pi ye sha ma Siri menga yi ma nkieri kiera nshi ma Siri na. An to shonga mina ne mune binji sanga yo be ne pembe ne mbi pa mum nga ka lo shin to mung ma siri nga njin zie ne pona imbi yina mbu nshunda pa ngora ito mbi nzie pe nga mum mam lo ma shin ma siri na nji wona po ma siri ndo ma siri nkut ne po ma Egypt po yu nga mum mam lo na ndo ma Egypt nkut ne po ma Sudan ebi ndo ma Sudan no ibi ndo ne po mbi nkut ne po ma Borno po yu ka bwana ndo ma Borno ngbu ma nga ha yu nga mum mam ndo na po bi ne kun zie mai reform ilo ma nga ha ndie nyi tikalaji po yu ka bwana nyi ma reform a yiramba fa ayo ninji fom biera fom pam kan jo yo ara mi mo po yu sanga we na mbi ke meta po pam bamba mfa ira gap ne pung la re ne ke a pa ira mina ni po yu nga mba man ze mi ke mu mam lo ma re fom ma nga njibi mba na ne po ma shi po bi nju sanga mina ni mu mam iye sha yeti yi sanga ye yu po pan ju suna po ma siri mam ba na ma reform nga po pa anjina aba ira mina ni ku shetti anta anji to njawu po nji mam nshara ya shuru anta anji nji nshara yo ba mam bam fona ito njawu po nji mam ji fo isa wa ka pi ka kut ndu nji aba yira li shike wa bo fu tikala jina mbaywa pashimba tun mbanyusha afayo pomfu tikana raka yesha pashifu wapa tikana ishungni ashi njenfon arifo veke pon reni potam to nyu pote mo papa nto yim po ke rie po ma yim wo men ma shi mi are po po kan yi kan tin bo to pi fu reni ipa ye fondi ashina iveke pon ve pon ami manjoma sa yundap nyindu nsu na pa mo pon ga yunda pa ke mo teri yo minani amfi ne ye a puli mu mo mba pa di yaptu pa yo mi apwa yo pa ntumgu njion ka pa ngom ma fe na nta ya mfie yo pa fa pa nuntum nje fon kapona pa kapito mamba pitet nshare ye morumta nangwaso morumta wa yo pa mfuna fomba ma nangwaso yo ateri yo pa ka timma popi yiminani akuna fu nga ntwan ngonja akavamba jisete shut she mon fon mbo ne prempi ye ka shuti ke rabi shini ande minani apo tet pon fon bi yon pa temma mo she mun ka pon tempo yinge panja mi shut ande mi tet lap kapitum mo shi po wan nta aka pendeten je fon kapo pa kongwan kembongwan bo na tet lap tuamba miถึงกับเจว่าปวงฟูนมาปีนะคำแกงามทั่วมังกาแทดมาปีกาปีสาจะอากาพวกปะไฟเฮียเนนตั้มโยอันทือนะคืออากาตัวมองกาโชคชางเงินนะบิตากุกัวมีงวันนะปะกว่าจะกุกัวถึงกับเจอาฟาโฟนมีเนsa nshare ye noi ka pa sasuna iri ne pe ala minani a nga pongo nga shi yi nga pongo na po ye mbo wona sa anke yi po man ju po yuwa wa jin ba anke na po ye ngo ni te mo yim mvu sha min te mpe min te na mbo man sha minani wu fomba pa wu so po panjam pe mbum jen sa po ya pe me jin banke njion ka li e po na. A puo yùe shié pe sa’ ke mbükét mbe ndi’ na, nshéshe kùkùom a tuo mbiéwùm puo wuen ma pé puo sa’ me lap mi ntèn a ke mbe pü nji-ma puo kpa’ mvùe. Shu pèri kapi pé me sha're yèn sa’ pua panjù mi mbe wuo si’ te kùkùom yi pe nyishe nguen mfe te ntù ngu fesù. A mfi pe wenjù mbe yùe a pe nda puo'she mbe li’ mbokét mbuékeke i pùt ne ndia shi fù kètnké. Yue mbi shééshe kùkùom a pùt ne mbié pô mama i lap kùkùom sète sète me shi pe mi'shi. Mo’ pue yen zié a pü ntùm na a pe po politique me nga yua be fu politique nga wa be kum yùm politique pua she yua pe fo ghet njet ne nsé na. Wu’ me shi ka pe mi na ni ba wu’ me shap tèt tu ya'wa mi pe wen ta’ li’ nga pe nu nshé fo na. A pe yue pe kpa’ nguom mbone na mbe mbé kwete li’ na mbe nu na alors mbe wuo mbe mfo me rue ya me i ghét ṅêre me shi i pe mi'shi. Nguo so’ nké shi po fo mbam nji mba nké mbuom map ri pe yùe mi yani pa pi fapshe kapuo ma pe pe pi nguom mbone kapuo ngùet mùn wuo pe ṅo’ wap. Nguo so’ mfo mbam i me mba i lo’ nyi nket yi ma nyit nké wa pùe mpi mbe nguone mbe mé machine i sa’ nké ntùm nji na puo mfu nji mbam yua a shi mbe ṅaṅâ mbe ye sa nsié bafia na. Nyinyi fo ne ni i yù fo ṅùnùn i me ngbie ndi’ a shi i wuo yi ne kutu nké pua shi pùen kùo’ mé kute mbèren mbèren ku nyi nyinyi fo ne ni i yù fo nsènte mùo pe mfu pa nso’ na nguo nso’ a na yue i sè nso’ na i wuo nsèn pa nso’ fu mbam wuo nsèn pa bafia ya ka pe fapshe na. Me mem po ntuori nun ma pe ri panja. Ayo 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 ninji ayo ninji ne rane mi yo i pantum. Ya yuwa pe fa nshushu te wup mana. Wup ma pon fon lo mari fum. Wup ma shap pa po kiri titu. Manga pe te nju ngu wa nji ma shena. Wup ma shi ma de pie yim po de ke ma de pie yim po de pum wup ma. Wup ma ba mina ni i pum sa anke. I pum sa anke. Ante fara ne mine po ne mina ni yen sa anke mbu mon fon ka pe nyi ni puampi na shendi mon fon tinju su i ka pe nyi puampi. Shendi mon fon ka pe da nyi mi shi. Pwa de yu sanga mi i ka sa ba puampi se na po manjam. I pa ge u ma mina ni ta i pum sa ye nan sa mba sa ke pe ngui ngo na shi po ma ngpe mende. I yue ngere mina ni a pwa ka morum ta po na ngon so pen shi shi na ma shi me ku po ma a yue mbe wu na i kpe mi shi. Aya i se yo apa ntuma. Mbara wu ma manjam tindi ni ke shi ngba ku kwom ntun na. Aba mina ni aka mbo de fu shenga. Tintang yo njin zie na aka mbo de fu shenga. Menga aba mbe pu i ngba ku kwom po mbo pu. Mbu pe ponta nshia nshi nji mgba nke. Nshi ke mbo me ngum po ne pua. Mbu pe shia mbo tindili. Pe shi na pe shi nsama sama. Menga pon fon kan tam shui tindili. Pe kan sama sama me shi mi mun ke ngwen ju yi fon. Mun ke ngwen ju yi fon menga montu temre fon pa yi. Apa nga mina ni nsha ara yan ka kembe ge ma shi apu ntun ku kwom ma shi mi pe ma pe ntuan fari. Aba yira mi fa ka ju ka mambam fon nzie na. Fa da yu ka mambam fon nzie na. Manga isa ne ponjin banke. Anta i wan shi nsha ara yan. Te rù nji ma. Nchare pa shi’ yi nji na, i lo’ nyi pua pùnmfi. Mbe shi ke nton ntùmte mo’ pe ka pe nji mgbâ nké na mbe nguone. I ka pi mi ndu fo gba’, mi ndu pe pe fon ye pa fon ruo ngèn pua shi mo’ fon fon. Mbe ke nto nap. Mo’ i ka pe to’ i nto nap te pit. Na ya mi pe ndi’ po pit. Ya mi pe po ntang, yue nke mi nget po ntang. Mfon yire li gbenyi a shi mbe wi mbe tuna. Pe ka pi kuo nger. Mbe pe nzie pe mi nji mom. Pe pi ton vü’ shuop tùmtùm. Pe mi nji mom. Pe ba mi nji mom a, a nta pe kwete me li’ ṅa pe mgbù na nwara ma. Te yire fù’ ndap pe ndi’ ntap pe ndi’. Ṅom ta, a nta li’ kem ṅom. Nyinyi pi mfone pe kwete mo’ nshin titi, yue pe nkwete fu shin nsap ma, a pe nji mom. Pe pa yire nshi titi pe mi fùeshe pua te yue shin titi, pue yie ne nguo nkep ṅom ṅùnùn. Pe nguo mi man shin titi na. A shi mbi mbo ye ka pe mbi ka pi shôshe li’ shu me ndu tu ya bo pe ka pe na. Pe kwete nguo i samba. Samba nguo. Te yire samba nguo, ntui pe pe tam shi. Mo’ ndi pi gha’ mbe ntami. Nchare ye i tuo nshu te ntami yire manjem. Nji mon nchare shu meseshi. Nji mon nchare po pe te fu arèn, po fu po mi nji mon nchare. Menga pua mùnùe i ka pe nji moni lo’ mari fum i ka pe nkié mi na. Pua fu nji mon nchare. Pe fu po mi a yètne pe fu po mi nji mon nchare. Donc i ka pe tuo mi nji mom. I mi te yire minute pua samba pùn. Njem mi pe pe pi fame. Mbi ka pi ma ndui po ndunge pe ka pi lo’ a yam nja a nger. Pe ka pi mi mi sang sho mùn mbe nguo kusi. Donc pe ba mi nji mom di a shi na. Nchare shu nji moni shu meseshi. Shi mo’ ntui pe shi nshu nché mùn shu te yi wuo shi. A yire pe a fu nji tum nji samba nguo. Na pue pi ka mi pi fame. A mvè’ vè’ mi na ni samba kem ka pe shi shu wi fon i shu yi ya. A nga mo’ wuo wa mbe ntami ka shu po nji moni. Mer wi yap nji kum njuo pe ṅùn. Nji kum njuo pi ka pe pe nger. I bi nke mbo mon fon ke i po parang te i po nchare ye. Pe ba shu nger na. A mi manjema. Shi a mbi mi ma. Pe ka pe shu nger. Nchare ye yire nwari shi mbe ye tu. Nshi nget yue samba gha pi nchare yo pe pa ṅùnùn na. Pe shi mbe pa kem shi. Pa kem ye gha pi ntebi gha share ngu yo i pua ntùm. Pe pi ka pi pe nkuo nger. Pe pa kete mgba ma yo ma nyi. Shi pi mi me nji mom. Shi mo’ vü’ pùe nuo pe ka pe pua pue na. A ba mi ne shu’. Pe suet nguen. Nguen jem pe mbié. Nguen nda’ pua pe mbié. Pe shi zie pe küt na. Nchare ye wa sambi wo pe shi shi pi wen jem pe mbié pe pi lo’ nyi. Shuo vü’ shi ndo’ ya nyi mbe fup, mbe fup nta’ ṅa pa nchare ye puan. Pe ba shi rie pe kèt ntuo mi yam nji mom. Nchare pi te nshu. Nget yue sambi me, nget yue sambi me pa kem shi. Pe shi mi ya pe manjem. Ye pe mi manjem. Ye pe méé manjem ṅêre na, ye pe méé manjem nja’ rèn pi te nja’ yue sâ mbé pe pi ka lo’ mari fum pô mbone mbé ma’ pit ntuo na nja’ re yèn yùe mi ye deja pa sâ mba kema i shi ta wap ta ṅêre shi fa ya ghap me fo mina ni mba be ba méé manyi pe tanga ngwe nu nget na dia shi me so wu pa me pa nji nget ngu pum sambe wo to kwa shara pe ye pa kom ire vu yo pe shi to ya manje ma pe ye pa nji nget ngu aya re wo nju mo pe nji mo min kom ba shi yu shi mo pe mi ya pa nji nget ngu akam bo pum pe ka lo kwa shara ye na pe ba ye ngere ama ngwe ni marabi pe yi shepo fo nga pe kan ketena aka mbenga ne mun ke mbu mi apu li apa wimba ofo aba mi mo li sa bin kente mo fa ne ya nji kum jo po share ye ji kum jo mbi share ye titin mengai ka pe tem ke me share ye pe me ta mu ni bi she no pe mi pe fa pe ne ta nga ma yo man ta mu na pi e ma da mu ngai pe fon i ka pe ra ambo titin anda pe yi mi pe fa pe lo ye ne li yi sa na pe ye ni mi ani bo yo un na anga meket pi shosha nget share ye pe fon na yo ke dene lene na pe na ya bu pe share ye tembang mu nwe to she ti rembang na mu pi pi mi me fon pe ye ni mi na pe ren pe ye pe share ye pang ndur pe wan ji mo tu yo pe fu wo ngu na pe pang ndur mu nwe to pum wo me ya kuri ti ra wo ngu na mbu a wimba mfon ji kum jo shi kumbu na mandap nti ndum ibite nji minani pe faira ma da mu ti ndur sheri kam ne ji na ku perena a tewi sheri ndi na tomba wimba mfon kya wa ngero pa kom ra bi shosha pa bi man kui minani ji kum jo pa wimba mfon mangai ka pa pengere ipa po nyema ba pa nyema ipa itam gu mi pe shara pa wimba nga punga nga wuma pe ngo pa kam po pa wi pa nyi mo ta ne shu shi jembi re ma mi a po to ye ne wi na po ke ta wi mi pe pi ken tin de mbu ana to me ji kum jo po lo nge ne na pa suan tang tun jue mi na ni jina pa re pa ri mi na ni ba po po ma la ma che mu na ke to pan te nku ma su pa to sen te pe ma lap pe lap ji la pan jam ji kum jo ji la pan jam ji shar fo shar o ji shar se mo ma ji ya fo shar ma shi mu pa ken te de re kwa pe pi jam mi pa tam she shu mi pa to ya shi pe jam ji kum jo ya shi pe jam shar zie pe po wa mi ji mi to pan ji jim kom jo ni mi pa pa mu ndi ran ba mu wa marabi pa le ne pa le shen shin ji kum jo te le mu e wo ma shi e wo she a fa fo ne ka sha ran bum wo mi na pa shi kan do ni ji an ji re ji kum jo shi kan tu wa te fon ti mi te mun ga iya ya to yi pa pa ya wa ndi a shi pa lo ni na ba nga ni ndir pa wam ngwe ngap she na pa ma jam ji kum jo na pa shi ni mi ye sha re ti ndir ngwa ja kuri te wo ngu ti ya fala mi fom po sha re ye fo ndi a shi. A yùe a yire pue yu’ sanga nsha'te yèn yù fon. I yap kure te wuo nji fon. A bi be ka nga mbuom ka gbete nji na. Ma nga ti sanga ka pe lo’ nji ri fum ma, ma ri fum ma, ma nkuo na. Pe ka be me ntu nshuop mùn. Ndi mùn ntùm tù be nsha'te yèn nji fon. Pe de nju’ ngu sanga mo wa me te pi rien tù ma andi. Na yua ntuo lù ma rèni na. Aba mi sanga mi puen ke nju’ samba pa kem, samba pa kem. Mbu a ka lo’ ntu nshuop mùn na. A shi nshi samba puen, samba pa kem, nsuo fon na. Shi mpuen ka wuo ya. A be ka pue ntùm tèn na. Wa ntùm, pua ntùm ti nguo di ndi li. Na shi pe di ndi wup ma. A be ka nga mbuom ka shio she nji na. Sanga nka nke nku she. Ma nga nsha'te yèn yap kuri. Ma nga i yap kuri na a miè pe sa ke miè pua shi te yu po ndi ni ma nga a ghe yu pi she. Yo fa mbi she nji na. Pua ke kyut ne ma bo me se nji. Mo’ tùm pi mbe ngepshe nji mom pe mfu pashem. Pa mom nguen tâ ne pua pa shem. Pe mbe pùt na mfuo puo mfuo pashem. Pe mi ah, nga ka pe ngère. Shi re pue mi nte sha'te pua ngu shi re pa nji nge ngu. Pe nshu shu nduo be nga ka pe nduo be na. Pashem te finyi. Pe mbe ke tuo mi pe te ne nju ka pe nshike shike pe nshike ket na. Pe mbe pùt na fenga pe mi ah, mo pue pi yue na finyi na. Pa nke mom nke shike mom. Pe nju pa mom e mom shike. Na sa yen zie mi marmonie le mo. Yi re pue na nke mom shike mom. Pa shem shi fu wa pa mom. Pue mpo pe mom shike na. A yi re wo pe ndi a shi mbe yo pe fu wo pue ne pa mom. Ma nji mi pue yen ke nte nti nga me nga pue ye she nga pue lo na ntuo mi nji mom. Shi nji nkü ka le te pe fu wo pue ne pa mom. Me dak te pi fu a li nji me nga mom be mfong. Ti yu nga ti me ma mo wa yi ran. Aba pu rani yo mfuli nga ingeru na. Aba yi ran ni mom be mfong ma she na pu. Ngu wa ba me na. Pi ye mam bisha. Pi te bisha. Samba pa kam. Samba pa kam. Pa kam ye ndi nga nga po pi samba. Pa kam pa rani. Manja nye shin zie ye nzie ma. Ma nga po pa nguru na. Ntun te pa kam mi ra pa mbo na. Pe ye ke ntun te ma ma. Mi mo pa kam. Pa pa kam nga. Ke ngu pa kam man te nso po mfon na. Bien, apa me keke yu pishe. Yu anda ntombe na. Namba risk na ma imbere. Aba. Mengang pe na puantu. Mbi pandi amfo. For people we mo yo she pe na kamba te ngu ili na. Ndi amfo. Ma ntorie na a people phone bo tumba ngai Pakam kapa pi samba. Ndi ashi pakam pa tet ngam ngu ma shuen tu nga nga. Anta ko yu po mi na ni un ande te ne o ye nkama. Shi mo fon fon ye ku e so mo po mo pakam ke yuwa sha'ar yan kasuwa na a yana kam wayan 20 mziyami kampa minister kampa munuwa ihe mo tonga mgura tungu tonga mwa wa nkundungu tonga mwa kashi yengetna. Mfôn ke nku, mfôn gheri i ye nkom meshi’ ndùmshe mbimbe yù mbé te yua i ghè'ne. Na ma ntuo shi mi wu ke nshi ke nghét mo’ ma yùm te ngu pa mum, wu shi ke njire nwar wu njè nkom. A nsuo mfôn wu te nku nti ka wu njè nkom. Sha'ra yèn so sambi yue lo’ mari fum pua puo, ma’ pit pua puo, ntuo nghét ngu pa mum pe na a pu i yè rap nghét pe yié pa kem pe pe pi samba. Aba mi manjema mfôn sha'ra yèn kpù, mfôn nguo pu yè fon. Mbe yè fon dia shi na i pi nki suo suo shi mo’ pa kem yè ka mùn yè nkem njian ntit. I wa nkem mbare fame. Mon tui pe mi na ni be de nsa ka nji kum njuo ka pe ne shin ne po sha'ra me sü ne ghapme. A ka pe mi manjem a pum sha'ra nkpù ne nji kum njuo. Nji kum njuo pi nke mbet na shi nzie pa kem mi na ni mam me pe nsü ne pi sha'ra na ye ndi na nka pi sü ne pi wo sha'ra pi ta pon. Yi pua pe nju nkü ka a ye she te ngu pa mo mi mu na ke pe nkpù pe so po mo ni na te ngu pa pa ara te mo li pe nka nji me ke ndi me mbete te tunda. Donc yi kum jo pa pi lu nge na pa kompi ma nkui wi na i pa ya ke shap si pe nji ka pe nge na pe mi an pi anto suong me fon. Na kü ka pe suo fon na pa anto pe viu be fu shu pe wonu ma te nshi nsungu me nga ka pe kan suo fon pe kan ku won fon ma te nshi won sunyi ka pe mbe ne nderi pe fon. Pe sho she mi na ni po nge ne na an ta po yen ka po ngo me ni lo me mi mu po tu yu po te ne na pe ke ndi ani fu shi ke ni ma te nshi pe wa sui me ke pe sunyi ka pe kan su fon na nji an te tem ne yum sabi me ke ngui e lo me mi map pe pe ne bi mo sha'ra sui me ndap mo sha'ra ndi a shi an ta e yet nji an te ne kü ka e het ka wa wa shi mbe kpù a yu wi na i sui ma nkom a pe nkom mbare yi fame. Shin fon fon pa fon fon ken suo pa fon fon suo ke re ni na ma nto tuo shiket pe e yi nji na fon fon ye ka fon se du. Ne yi fon no wa nti fon bo mo jo ya ka mbu po yi suo mangai te suo kam ke na. Fon se du suo wo fon suo di suo nji pe shando yue ka pe pastona. A ka pe pe me yi fon se du le wa nyinyi pren Kristo Bible. A po me shu Frenchi pren janka shi pi yen janka nju a ren me ga ga ya ka shu Frenchi ka pe ndi na. Pasto pe shando pe me no i ka shu pa pe pe to she Bible me shu pa mama. Pe yo pa mama janka Bible me shu pa mama mbo apo. Pe ba li she to she minte i to fie yire ma fa angura na fo. Mo on she rap fa ayi ngure yo pe fa fo ye ne fa ne nga ire fa ana apandi i sui ma nkam. Ndi na nkam yo a shimba pe ke mbe ntet ngam shintu mbe te tet ngam shintu wa yo fo mbombo jo ya suona. A pi kan fo na ngwa te shi ko wa wa shi manga manje mi ka telem di ana ye wi fo mbombo ka pi pen sha amina ni Quran lewa ntem. Pa musulmi yo wa shua ma pa yene mi kin to sho ke ma shu pa mum afaka mu mon banjan kan ju na kam kunja mala, excusez-moi son nom, ipa mu nwe ka to yira mana ma an fe ni ti pa to sho Quran ma shu pa mum pa ba to sho te fom bombo lum titi i het i heri ma nkam ki i to sha mi she fon kam bo shu i so yin kam e yo te nga na yi yen zen wu ye kam yo fa fa ashu nto sha swali shi ayi te ngu pa mama fo yen da shu o ye nkam andi e yu mo ngat ayu pa mo na wamba to me ngin to ngampi er donc pa wa ten ngam shuen tu na kam fa kam différence me fani shi mo pa sambe pa mo yuwa pa ka ye me je shi te i suwa shi da ngupa mo yuwa akapa sambi na aka kan ga ira pamba ban zai pa kam pambin kan zai mi tsamba pa kam famshi yo pa kasuwa shi dango pa mama ayo pa wasu shi da ma da pa pa shi jab shan bum da ma shi da kan ba don mi keri po yan ka zai ga na ma zai wo mi ben ko pa nga am so ban ga yi samba pa kam pa fa njibi yira samba pa kam ke bon man to fu man sha po mi mamalana po yan ji mon shar nji kumjwa nji amanka nji mongeka nji aret beka nji aret na nji anga nji amfa nji anga ma nji mo nji anga nkundum papa pi samba. Ayira po linga ke ayi reni ni ve ba kumsha shunda po po ke mba shanga wa ka bom bom fu shanga pa ngri na ke ni fa yo ne pu ke pi shi sha po mi pe mi na ni jamu yi era to ngu wa ge ngu setena anga jamu no po ngu na pe tin kut me fa na kum fu ne yi fu o pite mbe yi nga ondo na o shua pu nga o pwana mfu sha nga ngwa famzina pinsha anja mu ye ne nja anja unité télévision njr nji nshina ayo ama si yo pupanti ayo pia so shi mun ban sha amini sha ro she ku tuom ka mbo ka mba biyan tuom bin ban sha ami pa mom ye ne tuom ka mbo ma shi yiran dan shu ta kan go sisi. Amin. Aba yira mi poyu sanga poyu sanga mponji api puandu njimi na nibalo sanga imi tira shikat ye to shikat na ye isana pona ituma lemlem shi ituma shimo ande shimo okana pobilu uti ngamu mampontwari mamfarana mine puwa minani sanga na raba ngwan kasu mbimbat na manjam poyu andu undi aminani pobi mbat na manjam ye popo mapo mare fumma njunga ma pobi mbat na ngwa me masiri ande minani njina nshikati wa yoni na pobi nju wa luma ndu njina ibinzemi timbisha yo mbisha nina imi andi yuwo nguyim mantembo yo ba feriya na iriya yo i kuntuma shimo yim shan shi po nshara abangara a mun tente aiwa njeriya ne pona yo api ndu matitina apa pasham yo mbapa mumam api fapua li mumam ne mana pasham. Me nga ma mam shiket. Am fe yi shiket puan shiket puan mam mam. Me nga mung sham ka be ke yu yire shiket na. Shiket ndo ba. I yuan yi mia ba bo yi mama. Mam ya mam shiket mam. Aba shiket aba li yo atem po pa shamma. Aba yu fa yo ni jin sha'ara. Apa yira minani bai uka alata nsha'ara ya yu fauna mbi nju uka alata apa nga samba ba kamma ande nga minani mo lenje na mbo nkam doda ke wu ke wi shemwe na nju nkam ni pofa na pofa ya nkunku fa matente ngupa mam tintwa mum bon twari ubushi yin twaru anka okwata nkamma ukumbushi yin twa mum ukumbushi yin twaru okwata kamma engineer nzemi nkamndi po ma yin shenju aba yin shenju ama nshetti ndi nju pa baba shupwa pe na nju nkam ngai ka pe na mbi kun jun jina ti pasa ka yan to manjam yu tin kam shami mashi mi sangam para ni ke ponta puanto penjungap manga puara wong ke sembi mbat na manjam nshara yan yu fon ye yu fon na polan na ngan shara yan po manga ke polan na ngan shara yan po manga an shunda ngupama mene mbe mama aye shi angrit aye shi anjitin samba ngwa nge yap kuringa na iba yap kuringa da njem fom pam alu tayim lu me pom fom puwa pamam shim kwa amba nje me papa fona ti yo paka gbepet na ne yo paka tuam fam warap ne rana yo ka kupon share ya na ai wa ba fa shi shi upoti sanga mo ji share mo bam fom rien ne puwa na yo ngap minani nshare yan po yu fongaro ila fu iso ntuam kpete fu iso pengam nam shwe pa yan share yan sa fon fu shengu pam yirengu pam akpa mbore ntimi mante don sanga pa po mbo ren akamba minani podam de nu po nga po ndam dam pon de ne bo minani mumami yu kai kai ye shena ma shi mi po da ba yi ka po kai ye shena po yi nga po tena nga na mi po ta ma jembam kawi mumam ta ma jembam kawi an ka mumam to wo me ngai ta engwa me na an ka o ka tin tun te mumam o ka mumam ma iba yiwa alemantu mba yiwa ato shishi upwa njonga ma fa me ti ma shi punga pon share ya lumtu anta pa lumtu. Thank you. Ma ku me de nji mi ate ade nyi ne pomfo. Yo papa yire na. Me nja nte me nsap ni nshare ye. Me nsap ni me ngbela de ni ngu pomfo me te. Yo po kpa mbo de nte mi na. Me nga she me mam. Pa mo nshare ye. She me mam wu ya. Yi ya yi ya yi ya wa mo nshare ye. She me mam lum tu. Ah, me nji nshare ye ka mbang ru. Pe nju ka, pe nju ka po pomfo. Mpo sa na no. Me shinze mi ma de ta wu ngai. Ah, po to shi po njungap. Ngu nkefet. Ada ba amba ya ngera, pe mbi mbesha. Pe mbi mbesha te pe fu. Me shi pe nju kat. Ke fo mama. Ke nkefet na. Ke sonde ke ge njua. Ke ntantie mbu ba de be mbesha pe nju. Na pe mi po de ben shike mbona. Pamba mba ka po pe. Ama ndi bo ma tu. Njin sha ara mi shi. Ama ndi bo ma tui. Pamba mba ka na mba pe nan tuwa sanga po yu na. Mata mata pamba mba. Mamba tuwa pa mate. Pa kuwara. Pa shi mi she sanga pa ngur pa sa. Fa she ni ngu ponta ga kun te mente ni ga yon ne mi yo mba na. Sha she ngu pamam tin juma se mente. Po kan shi jingap.